Good morning jotono, tini khe Sunday ni din, ani kisa free, free ya, free tongnani ya, samung tongo, tini khe samung tangnani din, eko nok si twijak, hinkhe chwrai rok phaiya, tuition hinkhe kwrwi, horni student rok ni khe exam choli tongo, borok phainai Sunday phano. Hinkhe tini khe tamo wngnai ani sabai din rogo haino regular wng tongbaikha. Cherai rokno porimani boi rok haino oro poribai kheno sogwi tongjago. Hinkhe omo kisa sap khlainai, pharbainai, nok rok bo puranai. Moila man. Haino poriskar khe sui tongphano moila kwlai thango. Nogo aswk moila habo jomwi tongkho. Tabuk sap khlainai. Nok bisingo sap khlai paiphikra kha. Bukhuk mani. Takhe ang botol chikon sa nangliya. Abai tini khe twi koma nango hinwi kotorma nakha. Nosto wngkha bag kwtal chikon ma twiliya. Omo khe kwkhwrang ni bag. Omo hai ani bo tongo, ani khe chikon sajak hwnkhe abo bui twlangma sere sere phailiya. Picnic thanani hinwi twlang thangma sere sere phailiyo. Ang bo santa sima sima liya. Omo khe kwkhwrang ni kwkhwrang bo twiliya, ang bo twiliya, omo hai kwlaijak tabuk. Omo sol bo paithang kha gini. Omo khe kwtal se kucheng thabai nw kha hwnkhe no. Tam tam twijak ang oro. Ba, Big Bazaar ni card. Oke, Reliance ni card. Bebak dong swijak. Oro. O handbag baluk suka agi chwng gatmai kini Bisramganj mela naiphuru. Bono nogo baisong bulu hwnwi ring bwlai bulu hwnwi nai swi rinai ano rwjak hinkhe ani hinkhe nogo nukmani munu hwnwi khe mono no bini rwjak. Bini khe kwmai thangkha ani khe tong kwtal bag rogo. Takhe suitcase rok kisa hukunai kok ani Vishal market ni jok bai. O jogo khe twi nakha. Tei kisa jang khe ri misiwi hosinai ta. Suitcase rok, Godrej rok, dressing table aina rok. Dressing aina. Dressing aina da hwn, dressing aina da hwn. Na dressing table. Omo rok kisa hui rwbainai tabuk. Moila wng tongbaikha. Hwnkhe fridge bo hujaknai, fridge bo haino moila wng tongbaikha. Huma baluk bai koi phano manwi dajakma bagwi datin moila wng bai khe ang. Bai paimale pisinai tata. Miya horo aswk khe kolom kha, aswk kolom kha hor kuthugo. Puila tubui kolom ya. Hor kuthugo tamo jani tungphla kha fan pura full volume rwi. Bointo full power abo khlai speed khlai tungphla mani pura kolom gilap chop chop. Tabuk ma phulani. Abo thangkha. Kolom gilap rok kisima. Kolom khe pharani rikhe satungo, tabuk gilap subrana. Ri rok sui phaibai kha. Phungni kunu phano jajak ang twi simi nwngo, twi simi nwngwi. Aswk khe lengma hai wngkha mai bo kwkha. Twi simi nwng nwngjak bwla hwnkhe tabuk. Mwkhang rok oili wngkha bai subai subai mani. Tabuk tamo khainai nok huri sinai. Nok lega laga wngkha bejalai khe diba tei huriya tabuk huri siwan. Tabuk nok hubai paikha hwnkhe ganti nogo thangwi. Mamai phano songnai dibo banta. Ama to phungni songbai dibo taso satung kiring kirango satungo mamai rok songkha bokhorok tension kaisa tang sini hwnkhe manwi hwnna thang hwnkhe koilo ekdom satung mang. Hwnkhe hani bagwi ang phungo no mamai songpai bai mwkhwtwng tongkha hwnkhe tabuk ang mai cha yakarwi mamai phano songranai mamai songpai mai cha sinai hwnkhe. Tabuk thangna ganti nogo. O nok se swkang hukuna, nok hubai pai ganti nok thang sinai. Nok hunani nagrana. Aphuru paithak khe nang rajak khuru khuru kaisa phano omo tinta packet khe mano. Hajwk mano kaisa hwnkhe manwi hujaknai tamo omo Home Ninja. Home Ninja manwi hujaknai. Hwnkhe Home Ninja nok hujaknai. Home Ninja no tikhlai nok hukna tabuk. Ang Lysol mangsi use khaio, Lysol se kwrwi, omo se man phaisu. So, tabuk mano twi lukhlai nok husinai. Takhe ang nok anti paikhe ko dud, abo sakjak ko sebre bai drop si. Hwnkhe omo khe miyani dud, oro dalogwi abonai mai songna nangnai. Omo kudok. Khe omo miya horni mui. Chiro Kumar, bon bumung khe bo mar singer se. Bo daily se nokha tilai su. Bini bagwi ang ta gate bondo khlai sinai. Ani mai mungkha kutung ko. Hwnkhe yang hwnkhe karaio tomato alu akran khe songkha. Hwnkhe dud ni himyani bai tini dalogwi muthungwi tongo. Hwnkhe omo khe moso bubak khagwi tonsinai tabuk. Yang khe chakumura bubar baji khainai khe wawan chomjak. Bazar bo wngkha, mui twi mai mui dud dad joto mangbaikha. Moso bo bubak khagwi rwbaikha. Tabuk o table rokno kisa hukuna. Ani ko table mai chajakmani, mai chakha hwnkhe ko mui bwtwi rok kalaio. Hwnkhe hujai hwnkhe thambui phaio. Hwnkhe ko thambui rok phai tongbaikha hwnkhe mano tabang sabo phui rwnai. Hwnkhe yang mamui songbaimani ko. Omo bo hujaknai. Dud rokni, dud semantek hwnkhe ko omo khe bukur rokno khibijaknai. Oro ko mai bwtwi rok khimano hujaknai hwnkhe miya ama aro mui twi phaimani phunukgo aswk twi khiring khiring bo se. Chikon chikon miya fan kuchuk bai songwi chakha baksa. Aswk teibo khini khini wngla chai phano tongnai. Borok baijani sojok khai wng phano wngjakya. Hinkhe tabuk to 9:30 rok 10ta rok bajina bagwi yak sakolom dol dol hi. Koilo thanani bwswk sakolom kahama. Haini bagwi ang tabuk mamwi songo. Omo tei 11ta 12ta baji phuru khe naidi ko yang kunu nukhung ko abo kwrwi. Mane pura khali hinkhe makkan satung tongo hinkhe ang oro lai suinai mamwi songtwi tei manwi huo twi naharo hinkhe makkan satung tongo haini bagwi ang tei pura mamwi songno makkan bejal wngjago. Haini bagwi ang phungo songwi paimani aram wngjak ta. Haini bagwi songwi tongo mai chaya kwrwi khe tabuk manwi rok hui mai chasinai. Eko joto sapko hui rwbaikha morok, manwi rok hui rwbaikha, hwnkhe dustbin bo khibinai, suni ko satung phuran rwkha, hwnkhe gas bo hui rwkha, tabuk ang mai chasinai, nok rok phai rwbaikha sap sukhe, late bata hwnkhe mai chimi ang aboni bagwi pura sap sukhe ang mai chakha hwnkhe nok rok phai rwya dining rok huinai ma chao. Eko mai chasinai tabuk. Omo miya horni manwi bai agura amaro mane ang hwnkhe lai phungo rok phungo songmani mo ang songo. Emo khe ang thaisingo chakumar bo bora khaimani hwnkhe dibor muitu chaya abo dibor chanani. Hwnkhe ama hwnkha hwnkhe muya phainani thangkha borok mai chai thangkha hwnkhe kadung khe rubber khulugwi tongo hwnkhe babu hwnkhe lai tana hinwi thangkha. Hwnkhe tabuk chasinai. Mai rok chaya koi phaikha ang nok kotoro. Tabuk baji tongo 11:05, mai chaui manwi rok hui twi khogwi kai phaikha hwnkhe. Tabuk 11ta 12ta hwnkhe satung tung sinai tabuk hai ma khe. Hwnkhe aboni bagwi ang phungo mamwi song song cha rok wngjago ta. Koilo thangwi manwi rok hunani twi rok khogwi nani hwnkhe ma khe kosto tongo satung tungma mar. Tukui mankha, twi tukui pai mankha, mokol leng sukha, mai bo kuchukha, hwnkhe ang mai chaui samung tangwi nai, mai chaui tongmaya. Aboni bagwi ang mai chaima paikha hwnkhe tabuk srapsa bathagwi video edit khainai twi tukui sinai ta. Hwnkhe aswk satung rogo jala pura khe mamwi rok songna nangliya ta, manwi rok huina nangliya ta. Aram wngya tei bai, aboni bagwi ang khe satung tungya sani no, dibor ni bai phungni bai mamwi song song songwi pai rwkha hwnkhe abo chai paikha hwnkhe dibor hai hai songlainani hwnkhe abo samung pailiya ang thani diba, tabuk ang abo samung phano khai tongmankha, nok rok thangwi tongma khai ta. Hwnkhe tabuk salni ani kam jotono finish wngkha, tabuk ang video edit khai khe rana. Nok bisingo andra gundra khe tongthok simi thanda hinwi bagwi yang yang porda rwbaini andra gundra khe block khai tongo, hwnkhe kadung thanda khe twi tugui phaikha, kamsa chumjaya bo mwkhang jim phunuk chimano. Bo bo tini khe dati twi tugui kadung no bang khairokha, ang hinkhe ang yang tuition rok poro, bo mang mamwi rok ma songwi tongkha tabuk hor rogo hwnkhe, haini bagwi ang kharmani sing jang bono khairokjagwi nai. Bono khairokjagwi se actually songwi tongo, hwnkhe ang bo yang poro, yang bo bono khairokgwi tongkha ta. Hwnkhe ta khe babi tongo ang, sargo tuition porina swkang mamwi songwi mano naigwna. Hwnkhe chwng khe tini, mane, phungo joto samung tang phai khe aram hai khe wngwi tongkha, but chini nok phano sure kwrwi se, dibor khini khini rogo no. Atithi baba hinwi phano phairwi mano. Kung thik kwrwi chini. Andra gundra block. Iko ang sai nokno. Chwng jesphano samung pai aram khe tongdi. Chini nogo masa masa borok phainai. Samung dagi hwnwi ko. Tei masa seler phainai samung dagi tongphai khe iko. Bini lebu to phainai, mukhe khlai di khlai di hinwi chalok tongo kha. Ta bono mo mukhe khlai chari paisa ang bidi di ma khayan. Seler bo khlai bo loko jari. Mukhe khlai to phaikhe ko thaichuk bai lebu dalgwi hin sari. Pasari, seler. Iko seler mangnwi rok mangnwi khlai. Ama tini muya phaimani. Muya phai phainai rwgwi phwranwi rwbai khe ta. Video edit khaimang kha, maske lerkha, tabuk se twi tugui phaio ang 4ta baji tongkha. Hinkhe nokni borok to jotono mai chabaikha ang simi chana tongsio. Babu hinkhe to thwi basa se kheto tei se thampikha, hinkhe ang khe thwi tongkho, hinkhe gadung hinkhe bini takhumung no adar yakui nok rok swnamwi yakui tei se twi tugui phai phirukha. Borok jotono mai chabaikha, ang tabuk chasinai hinkhe ani mobile o aswk video kolok kolok khe rimaya, mobile hamya, kwtal bo paimaya wng tongkha rang kwrwi. Hinkhe aswk no sinai tini vlog, bye bye. Tei ano support khai bidi, subscribe khai bidi ani channel no. Hor kaham advance. Tata.